Шукарата ма гледај седми, дикот ме ма гелато ми ги уштар вакти, баро поздрави че лајат житу мен дем, тара кава петок, джиги па и понадори секоја петок, значи ката доле прекрасна емисија која со кон начин на слој ми, спорто е романово магазин, значи која со кој би уштар вакти, а нон стоп секоја петок, кога да ме начи живо, нормално, само ма реди кот менге која со дикена менем, нормално кога да ме ми сафира, тари спортско активности, а која со кон начи, пример, да кратар, футбали, кошарка, пинг-понг, па нешто агар ја вера активност ја сојте неки населба шуторизар и мисто агар ја вера да значи Аврилдо односно тари населба шуторизар. Баро поздрави чела джиту меде мисто агар баро поздрави чела джиги цела Европа кој моментално со дихенал мангарин ги шукар дихвете шкара служене. Е рат нормално ки прва емисијата не мање ми сафира. Кола сојте не мануша барене веќе населба шуторизар и кола со исилен авторитети ки населба шуторизар и кола моментално со одиленек прекрасно клуби кои се тоа на баре, а навеа ки на селба шуто ризари, од овата на фудбалски клуб Напредок, прво ме га представинаме, прво ми сафире, тари мили лево страна, од овата на, значи, о, како дживати, шукарат, како дживати им сарсен. Шукарат мене, да. Шукар, прво те захваляме, тој ни баш покана, со повикон ден мен тоа от маре гостија, и пожелнават ми ги са најшукар. Значи, ахватено прво мануш кога се тоа председатели кој фудбалски клуб Напредок ем сар прво мануш те вакира јарко прво кога со секоја што чиј сар тренери тано кој фудбалски клуб Напредок кога со одинаде прекрасна екипа кога моментално баш од овој керарца пуше Леа Лафи од ова тано Бактијар Мирсад шукарат Мирсад ем сар шукарат ми ги дојде со стиго ши тумари пока на со Кингенен емни ден емен дека гол интересно со кога керарне се информација тоа спорти пошто ќе ви кажам гати разум по спортарца повеќе ки шуткем пошире. Сека, кога ќе гера. Кога ќе гера, гледа се ви дикот де. Де. Ајо, бр. Нече ги мако, нече ги гава. Пошминјајата на два Аќи Герман гледа и седми. Дико дина чекалата на ме. Дими Сафира е ракјаке кога сока кера пуше лафитар у фудбалски клуб. Напредок ме па кева са кога сојта неки Европа, а Рома сока дихенаме. Ем сојта на исто ко Скопје или ке Република Македонија. Буд жене джане на че джевати исто а Гери Мирсате. Са кога со ФТ, на че има генов фудбалски клуб Напредок, пуше информација кара кад увинен тракала до има нуша. Пошто Буд керала пе лафи дека у фудбалски клуб Напредок моментално на панло, моментално на функционална керала. Ама аќи кала до има нуша, керавен за прво. Мека Пучав е како джевате. Значи како джеват, дали функционала во фудбалски клуб Напредок и ки која лигата на моментално фудбалски клуб Напредок ти жене намаре дико дне? Дека е во фудбалски клуб Напредок постојнела, ем ови обтакмиченела пе Кископска лига. Значи, а мен постојне е бут одамна и амари стратегија во ново спорте на предуинел ки населба шуторизари, а дали е со мангаја буте тернете те си дален таради се негативна буќа, та вен песка те спортуинен, о спорт ек здраво бути, ек шужи бути, ко теа теи перспектива ди ке лапе ману шескери. Значи, прекал о спорт, сади ке напе остатак ако лап шуже буќа. Значи, а мен са футболски клуб, мари стратегија, те повикуина се кој ке тернен, и околак попуран играчи ја свој дане, а мен та настојнеја и дајле околу футболски клуб, морате постојна лове, баро клуби, Баро на Џере, да буд Џере, значи те вакера со ита неки Европа о попуране фудбалера кога со Келгија значи нели буд време ки населва шуто Ризари кој фудбалски клуб Напредок. Буд Џере на Раѓар кога се упсирен сар присутно вакера на дека фудбалски клуб Напредок на постојано ламаке, пошто ту веќе сијан амен сара катева кај информација венка дали нека постојано фудбалски клуб Напредок. Ту те вакера мај козвам сар време сијан значи кој фудбалски клуб Напредок сар преседатели. А кај манѓе старто беш сар кога е најтешка ситуација, кога клуби ќе си не ќе е тешка ситуација, а мене нема нек баро предизвик кој те прифатин дем и кој те верин дем упраменде, Аллах ќе не со прифатин дем и не баро ризик, баро кога, а мен верин дем упраменде, ем успеен дем те ирана о рейтинг, те ирана о клуби, а даваре на мусо синеле, те анале трудене амен, ем успеен дем да кадам. Дали, Напредок, тоа кера пало Аке не се опироди кога кажа Штарбер со сијан тусар преседатели. Дали понодри га коло Напредок тоа кера активно те ракеа четврта лига со Италија тоа кера са аке региони ки Република Македонија ко Скопје. Дали мислеа и понодри га начи те овола рецепт ко побар орак? Дикака на мен прво
и нем заквално со инем кога се пошто менем кога се ситуација, ем заквално и нем со и ситуација мари народовски раката економски бути тешко. Значи, од тренера и силен баро проблеми. Со дека нашти, а дали играчен не сарте мотивиринален, со ла економски бути слабо. И килоабди ако пазари, бикинда на бикинда. Иака нам мислати тоа лјалјо. Сарка мотивиринала дали играче кога вдели скири роба леле, ова ла ко тренер кој разочаримо. А мен не презаквално, ола кога год слободна, а вена дена пистарек максимум, и а мен лен потпуно халевајален, дека асавки ситуација, и менум заквално бутар ми сатем таро лјалјо, со успејнена на некој начин, а кале чавенте мотивиринелен, пешукар понашајнеја, пешукар однесеја, успејнена некој те мотивиринелен, е лкам биле со аква клуби постојнела. Ие кодуито мрат веќе рав дека финансиско, моментално, и општина Клаштар Бесар председатели со ино, мен финансирнела мен и општина. Да би дајле аква клуб те джал, значи требала те беша, те договор на мене е градоначалникоја, Соске, која да е трета лига, ако маглем те кува, а мен и са мен услови, и са мен шансе доста, меѓутим, еке не се опути на служнела мен и стреќа, те пена кова беш. А мен требала и не и задна утакмица те мара, ем те кува ки трета лига. Со и немам бари поддршка таро градоначалнико, таро пратенико, алеве, и немам бари поддршка. Меѓуто, мејнум презадолно, сар преседатели, која која ситуација, која ти се раклаѓи ова, о клуби, а мара буќа шукари. Хамдуля джаве на шукари. Задоволно си ентарно. Презадолно им, да. Аке гер. Мирсат, ту сар тренери, значи, ки која смисла те вакера, значи, таро фудбалски клуб, напредок ги чеја, дали шај привеже, ко кава кадар со сите, ко кава играче? Ко фудбалски клуб набрдо, дали шај пример дека ќе значи ки втора лига или ако не мора ке втора лига или прва лига, тоа ќе ракиде ке трета лига. Па реално шансе дека шај. Значи а мене не мине напредок ки трета лига. Сведокој на туда кога доа, кога ќе лига ќе ги туда, значи си имат. Него разочарлено во факти со вакирна дека дали напредок постојнела или на постојнела. Значи напредок постојнела Будберша. Значи напредок е силе традиција со 60-70 години. Значи, напредок на стагнирингија не е берш. Јер. Меѓутим, и економско ситуација, и неаме промена ки структура, значи, не оферати, кои не оферати, аме крагим ки трета лига. Значи, фактите на финансија не нали квалитети ки екипа, и мотивација, организирање. Значи, аме крагим ки трета лига. Пала да вас, значи, и не о клуби му клуб ки е незавидна ситуација. Благодарение, Локине Колипуевски или Бушатир, со Керингамен, вакергете ке реак тимско бути, значи джеватеја е сембереа, жалостно сембери со на неаменца ракате, због здравствени причини, олјалите на оправдано отсутно. Значи, а мен на кава штарджене си имате туја кочело, а мен основен гема кава клуби повторно регистрирен геме, значи повторно ангелме ко регистра, значи повторно те функционири на клуби, е ме мисла дека ангелме кој е бучукар ниво, таро аспекти сар просторија, сар соблекуване, сар опреме. Благодарение морате ва кера е буд баро поздравите ви чалачи кој неджо ки Германија, со овсу работу и нола менца ратаре, ем со буд пути поможен гаме на опременца. Дали додека веќе сем ко кој значи, финансири ви ари сојтар, например, тар Европа, само финансирал, например, тава кера ко ни се отдело сојтар ваш и опрема, о неджо или нешто јарко аспект, значи тава кери финансиски паренца. Не мора само те значило пример о неджо. Дали си падна ја вера футболера, јар со духала не маше ќе те би челек бу бара поздравчи ко кола маре поранешна фудбалера значи со Келгетани ола значи којек наврат или ко туи значи помогни гамени финансиски да пала ко Френки ко Ферати со би чал гаменге а мен со видео CD значи снимин гаменге Келгеме Емиран гаменге повратно одговор дека мен сега гаменге ко ти вложи гамен ла паре со ола би чал ге значи ола понатамошно силен верување ем верувинено пријаменде ем дека мен ке реа правилно домакински ем секоја динари во динари ки право насока. Козом ке и ака ситуација дадена, значи кога кога природи, козом и сите играчи е ваши отакмичени? Реално и си биш уду играчи е ваши отакмичени ке акаја лига ке рава лафи. Буд паро имање си имате мотивирнава каде чаменте келен ке акаја лига. Овто екипе, тар овто екипе е кој кажува. Тоа со мислиња ту пример, тоа за да пример е играч е побари мотивација. Со требало ли ски пример? Абе нормално. Со скедели е вакирган дека си условија пример кабине шуже, дека си опрема шукаре, значи дека и од терен моментално тано заградиме око са. Со требало банда пуше побари мотивација тоа пример ки играч е. Со требало те кере. Пуре така ја бути значи со вакирај си опрема и си амен са. Морате стимулирнале нешто е
Су значила стиму. Значи амини си амини греча су зависинела и фамилија ленгири, а дале букетер лако те шукерна пивути. А мен джи ака на практикуњајне пред се о играчите ли кел пивути, а кога е слободно те лако клуби. А ола по трудинена пе, хем пивутите завршинела сел, то те вакела те обстанинало келенгор од финансиски су келена приватно бути, хем плюс те ресен ко треник ако клуби. Пошто джиоати ваке ја дека е тикно финансиско средство, а вела тари, тари обшина Шуто Ризарел, тари Рајо Елвис Байрам, кога дава деја финансија би става дека на не бут бари, кога со само за такмичење. Ја, дали пример ко акава периоди, на Штирија Рахелов фудбалски клуб Напредок и ек спонзори кога со пример акара Шунгун дека тари фудбалска федерација Македонија, кога со моментално шај од данако кога дојде со баро бизнисмени, шај чина мале страда од данако. На штирини со Мониша Гера Ракена за да те овладачи ко фудбалски клуб народ, то Лемлески ко корисен, то нормално е на Селбаќе ко корисен. Значи со Ангеа и, и влада кога закони за спорт и спортски активности, ко прилоките на Менге Клубенге. Меѓути ме дава и капел. Со окола Мануша со и силен помале фабрике или силен не се ве побаре буќа. Значи ола шај Теавен, те контактилен е председателе и управајата РФК Напредок. Значи, ова шајте е спонзорирано клуби, значи годишно ленгери данок на добивка и тани ослободиме. Со значинела, ако на буд 50% ленгери данок на добивка, ка, а чо ленгери се значила ги... Адалеја, хем ка развинал по спорти, сар клуби, хем ковин ситуириме играчија, а ме мислава дека Адалеја куклопа на поваро о ниво ки, ки дали, не се дали джија ке, например, са председатели исто ту са тренери, беш тренери, градоначени кој е тоа кинески баш е каја тема, ем плюс дали ни се Емону Шагија бизнесмена со ита неки населва Шуто Ризарел и Авриал, нормално Тароскопија ки Република Македонија, кога со, значи, те беше Лејат и Кирен Лафенте, ва кинески, кога може достија дека дела и Футболска федерација на Македонија, ем за да те ало тој овол спонзори ко клуби. Дали джија ке на беш ни се Емону Шагија, дали си не тоа? Да, а мен, на мен и не мне... ми сафира ко градоначалникот кој е виси, обавести немле дека и ситуација кај на каја шанса се одела о Гриевски као проекти, обавести немле и ова меѓа веќинда дека Македа меѓа мукен мања каја бути мека лавла ко обзир, хем а каја бути мека завршина лавла. И амен која те завршин дема марма абетилеја и очекуја кај на поштовитано градоначалнико, лескоро лафи, лескоро авторитети бути побаро и на динамен дека кај бути овкалила сериозно купеваста, хем ка кол берекети тара дава сука организирана. Дали ќе кажа пошто ки Република Македонија доста пример придонес Ангиапе баш ја баре стадионот и керепе, значи са. Дали ту мен си јас реко градоначалнико тоа кажа дали родингелен стар е можно са ја исто тоа, значи е стадиони или тоа кажа трибиненцар или аке де мора ефтен тоа кажа трибине за 2 или 3 лјади публика неко за 500 души, пошто нели ќе ткол трибина буд појави рико се тино по нардан што кога беше опески каде ќе опески утакмица. Сима тој жена од увек и нуме поборников баш во фудбали, емо од увек и нум реално баш дава со ме мислинал. Значи а мен родингема са ки бути, а мен чак ту достангем писмо да ке агенција за млади спорт. Меѓутим градингјапе а мен ге омал фудбал и агенција за млади спорт со помош е општина е градоначалникоја, али Ляпеско обврско градоначалникот со тврда градо, значи градингјаменге на дворешно зидо о фудбалски клуб на. Меѓутим, а канетено градоначалникот исто ко преговора со агенција за млади спорт, те ке лопе давам натрешно дело кој е со фалинала ми ге, значи трибина, еми кабина, те ке ламе ге, сар со кергија кола пинда футболски гралишти аки ко ниво на Македонија, те довршино па деја фаза, те ке лопе Амендесус, ке аке морате дека видливо дека ке лопе и сала да ки шутка. Значи, едва иде баро допринос баш у развивање баш у спорти ки, ки шутка. Пример тава кера Калакова на превајра, ке пошто ваке гијане в тај или овто у такмици си туме, значи тара ловту там се пример тава кера и си ту Андре Штар, Авриал Трин или Андре Трин, Авриал Штар ке која сезона и си полусезона, па нек сезона. Кога со моментално дали се за домот таро граѓана таре населва Шуто Ризарел пример те пративен тумару такмица ке та нели такмичина ту мика се јавало ти со екипа да те келам. Сима реално реално те кера лафи, значи требала ме ге кај лига ми ге харитам да бе ментира не народот. О народот ки ромпе по само резултати кои ми си кавали. А мене си нямаме резултати ки прошло сезона. Значи ми ге фалинге ку такмица те кела. Значи тема радио такмица те кела баражен те кела ке трета лига. Меѓутим на служи нямаме и спортска стрелка. Чи ме ке ринјум сада речавен со келги ке трета лига. Сведок кој нам туда, туда е нам директно актери која да значи со келги на диотакуса. Меѓутим, над гори нямаме ги од дивели, над гори нямаме ги од терен, на жалост, значи губим ги мади утакмица, на кој ко побаро рангов. Меѓутим, на Динамо дека од секогаш и не играчи ја ке шутка, од секогаш и не
квалитети ки шуткем на Динамо дека јек диве кавала 2-2 су кога највише очекувале дека те хоќа да трета лига. Дали Џиакра моментално со Итане те вакера ја спортисти со сине преходно ки насел во шуто Ризали ко Скопје не морате значи во Маџари Топане или Трачи или Котар со Итане било ме помпирава значи Будбаре на вас во тој ко фудбалски клуб Напредок Улата нека на Вантар Република Македонија ко со живење на Костранство. Дали Џиакра ке тавено во периоди пример те вакера со Странција те ки насел во шуто Ризали ко одмор или кај било дали некогаш Агер Бешлен Ленца, те кери неки идеја, те замислен, те шајала пример финансирен, ако на БУД, пример, годишно те финансирен да се отикне од дело за фудбалски клуб Напредок. Пошто дели те вакера, ке, ки трета лига минимално козмо пари требала ту за да те такви чинето. Па баш ера ти ке лјум Емил Чијатар Волкова Лапи, значи имам нјум те позајми на овој игралиште лескор за овој недела за надпревар, шукар пријателям ги, буд поздрав чи кори лесте. Значи, ефташил, евријата не ги полусезона, значи котизација. Значи, таа да е котизација, ола Лена Песко судије, Лена Песко е о жолта картона, Лена Песко е о оле картона. Меѓутим, ки второ сезона, ако ачилету паре таа да е, трала, ефташил еврија, 10-20 хиляди, ту надохнадинеја, значи, наредно сезона, ки ако фалингет ке паре, значи надохнадинеја. Значи, ќе првенство, ки трета лига, комплетно е тано, джико 2000 еври. Значи са оддавачките не са оддава Керај Лафи без опрема, без фудбала, без око. Домашно гостинска судија, лоле картоња, камера обавезно снимање, е коште таа вријат улони се врдаско до тара гостинско и екипа сносинала одговорности, а ни се отикно прекинтоно, казне 150, 200, 300, 500 евра. Значи, а двајте но са чивдоки, а дија математика. 2000 евра. Значи добро, дека а ке дека спорт на не бут реално ки насед во шуто Ризари пошто на не бут активно. Можда активно сар фудбалски клуб напредава, ама финансиски арца бутано попало, нели? Бутитано попало. Сар пример те Шајке Рај е придонес пошто ваке ко Бишуштар Вакти, дихе значи бут праля, кога со итане ко странство ваке баро поздрав Джио Ленде, дали ту мене си ту мене си жиро сметка кога со Шај моментално те, ако и силени со кефи ола, па те Шај те вичален ту ми ге кој ќе даја жиро сметка паре или преходно, дали нека се контактиринге, па би чагат му ги жиро сметка паре? Па дека мен жиро сметка е фудбалски клуб Напредок и Сјамен. И Сјамен преговира доста со предходно Македан околу порани играчи со ине или кола Манушатар странство кога вена, а мен и Сјамен комуникација Ленцар. И само град бако почеток кога е буд тешко и ситуација предходно со Македон, а мен ула доста поможи да ме финансиски преко Френки со Македон Мирсати, Бичал дело паре, Франција, Германија, Италија, Белгија, сасо и на пора не футболира, донириде, а мене и сјамен докази, и сјамен фактури, и сјамен списко, кој бичалда, кој бичалда, хем, ко те на мене ме лапари. Кога дава свечано са мен повикундем и на мен гостија тари Шведска, о Чичо, Мотетино, Олјатифи, и на мен тари Холандија, и на мен тари Белгија, а мене и сјамен снимќе, са аргументиримо кај трошиндемо паре, хем кој донириндат, Башо Адава со поново гради Сајло, ем стои која е ситуација. Мена Пантинава, најискрено ваќе работке, надека ме инум преседатели, а кале Праленцар со прифатиндум, со туда исто дело и на тара Адава, ме просторија джијака на Савчеко фудбалски клуб на Нели. Добро, дали обште привјаке Омирсати ту Олјало Нели во Сембери, дали беше лен те керење ка идејата во Тумен, те беше еден градоначалник која, пошто Асакир е нормално финансија која со Шај овда поможила која кава дело, те до Тумен де со одинарите, кај до Тумен е значи долно карте, авионска, за да те джану преко странство. Ем те јавен, али преходно ме пак јава дека и сетуме буд пријателја, бута мала ко странство, кога со Шај контактирани на Ленцар, ако на буд пример те со Вен Джио Ленде, пример ки Белгија си Тумен амала милион посто, дека буд. Те со ене, нека сте примек деждиве, кој Аллах деждиве, те шајна чит ке ренади со динари Тумен. Пошто ја вери ке ткувал, значи Тумен присутно таро фудбалски клуб Напредок, со кава ке ренен ге, значи, ама лалай на мена ка теа лем баше о фудбалски клуб Напредок, те шај, арица, значи, о спорт, ки шутка живи нела, ем дали ка ета не шужи идеја, со мисли на Тумен? Дика ка не идеја и тири бути шужи. Меѓутим, а мен ништо на кера без контакт ола мен општине. Значи, додека на джеја кој Елвис, те шу намен леа, те договор намен, то ло прате никоа те. Ако ла виза ден намен, а мен те джа, а мен ака акција ка керал. Ола увек, а мен ге ко располагајни, кога год а мен делем ко ке општина, увек ми не примиме таро градоначалнико или таро прате никога, никогаш проблеми на не намен. Увек ко паре ко време дена, увек
кога год и немен со год и немен, ола никада мен не одминдамен, а мен и немне добро дојдена. Значи, ако и предлог трој бути шужо, и калале ко предвид, как ја дамен, каком бити на мене управен одбор, каламен кажа каде, ака идеја ја Лвисеске, е градоначалниковске, ем каде касу каде ламен одговор. Пошто ми става на небуто до ато вола гера, ако пример, а гер ме размислава, пошто ту ме сен штарджи, неко Аллах штарджи неке моментално, како се бери, аре са со здравствена причина од ова, значи трин джене моментално ту, о брисате мо кој лјаро која со шајна чи ека турнејата е келена чи па ја 20-15 дена која со шајна чи тероден е кратко помош директ та Ронардо со етане ке Европа да етане бут шукар идеја која со ка, со ка живи ново фудбалски клуб напредо е мога да пример шај керена ле се која беш агер се која беш минимално ја вери пример кето сијанат е присутно ту ола минимално пример се која ек манеш која со джанеја туле од 5 до 10 евра ка долту. Кадот, а да идеја ми става дека како бушка. Добро мирса, ту сар тренерија ке те лакера, која тук е најинтересна таквица, ем наши жу моменти ко фудбалски клуб напредок, ем сар играчи, ем сар тренери. По паро тук ја кена сар тренери или сар играчи? Реално. Сар тренери. Ко со сар тренери, те шура? Лагер, как е, сар играчи, значи сито е ко бавеза, денгето тренери задача и ту нам должно ти изврши на реја задача. Когот ке изврши нала, дали задоволно тренери, не е задоволно, кога вакерот ке наредну такмица, дали ка челтоте хели, не е те челтоте хели. Меѓутим, мен мандев сари играчи, пошто кагам мандзар туда, джене веко кураво, дреси ме жената ще динам. А кога кала ча виси, буд бари разлика, ме буд телевизија, дека ја мангаја тоа Роналдо, Меси, ама бизо тренико, на што ја ни Роналдо, ни Меси. Секо, а спортор глобски тренико. Меѓутим и сија кате чаве, надека на е чаве, значи морате потенцијална и кагем генерација, бучуже генерација кагем, која меѓу кере генерација и нам туда, значи со кагена мецар, и си имам бутбар искуство, те крафтке ме маленцаре Марче, Селверея, Бедрија, Ирфанеја, Еля Лјоја. И си имам утакмице кој те со на што пиши на отке моменти, еше кија, значи са тренери од Драгани, покојно со Мулота. Но... И си имам доста утакмице си имат, кој те шпан биш беше активно футболите, кери значи сито случке бут. Меѓутим са тренери, кала Штар беше са со инуме, и си имам исто случке шуже, све докој нам туда кој два, прво случај ми ја кани немам шанса, значи прво пати шанса те кваке да ја трета лига, со и немам ги сар предизвик. Иначе ами немам шанса е Ферратера, кој ги сар играчи, не ми некој ги ки трета лига, значи осети нема да ва ошмеке трета лига, кој значи не е ништо по квалитетна мен другачи ка неки Петра Маре, Чаве, а мен дете на извор. Значи ами нека ги меки трета кратки екселиско играчи во Шобулкани. Сва ке не случајно кој дуитрин турнира добиналата на сар најдобар играч ем родена ли ја верада екипе, трлајне те джалки втора лига те Келтано, значи амен и сиамен потенцијали, сиамен кадар. Меѓутим Харице, Амендитано, Владинела и Ексоджина, мен мисля дека бизо тренико ше те Кела футбал. Докте морате си дадала мисля Марего Гјатар, дека било са во спорт те Келе, значи морате тренинг. На Динама дека ка Сватинеле буд сериозно акава, соски амен мангајте Кела ке трета лига, ама морате на кака ја лига. На што чиј ла мини фудбалска федерација директно е напреду кој трета лига. Па не ла. Значи амен морате на кака ја лига поте, а сарка на кака ја лига. Ако кединг имаме, ако тренинг е, ема ако ќе ги мек здрава средина, те пошто ќе ми јек ќе имаш караменде, ем те да о максимум јек ќе имаш караменде, амен веројатно ќе дека ќе сезона ќе како ќе трета лига. Агаре. Магате на добар знак, да, ме ако шај ко кој ќе те. Дика ме хари ја вер дека е ситуација. Значи, потпуно халјово кале Чавен, која е тешко економско состојба, кој те бу тешко живи на лапе. Бути не лесно кој мара време, и нем не ќе бути, и не пари, и не кова. А ми ќе не о најмангло о футбол. Ки душа е на меѓу футбол. Ама, и не ќе ресо те алпе. Учите са джеја, ќе бути ваму таму. Субанала ме дарао кака е ситуација, јек играчите на повредим јо. Со ќе реја дали играче. Котар кажа лопте лечинелпе, ники бути, ниакава, ниокова. Минум буз заквално претерано таракала Чаве. Нажалост, ман, ми се чини туја да ќе дема кава лафи и семен ко предвите ламен те джако градоначалнико, те даје предлог, тар ла дешу дуј, дешу ек играчи кола свој стандарда, бари ек три штар джене, те којен ќе бути, те шај ек тикни мотивација добинена и околе играчија, па те дале шанса, те вахирален ја и ка чоада која дава, значи ако ка назад постигнем 3-4 дена, па народно беш па до 3 дена, па ле народно беш до чи а да јален е најбаро мотив кол од запостоење. А вдие кога е тешка ситуација ме и пара и проблеми. Ек максам ме дуј жени ме. Кутар
И ту роде Лестер со не можно те керла дава. Палева керла минум заквално не дар бут. И нас мислава дека кој успе инакава е граду началник која те е вработина, ема да алеја те мотивири на играче. Дали, дали ака джија кера тева кера ко ту маре Берша, ке обрисаде сар футболери, ту сар представители исто преховно сар футболери ко да. Футболски клуб напредок. Дали си не тумен ди са о, гјар, бијек прилик или ек шанса, да ке лопе клуб на Македонија, пошто не ли бут клуби ја кова со и моментално, меѓе надеки четврта лига на шти такмичен лопе ко од ова такмичување, ко клуб на Македонија, ама трета, втора, прва лига ше такмичен лопе. Соске кова си не пример тева кера ке трета лига на такмичен гентумен, ема ко случајно кана кој една ке трета лига, дали ко тумен такмичување, иначе за клуб на Македонија, пошто меѓе надеки учествотано до 8000 денари, гјар мисли на ме, или до 12.000 денари, мислава дека лана не буд паре, ако и синец са ошужа спонзори, не ли? Сима тогаш, значи, која ќе имаме ке трета лига, значи, најнјаме проблеми паренки. Значи, мора фактите, но ферати и финансили не лајни, еме ферати, ако ќе да ја трета лига, значи. Тогаш, че нето, и по 12.000 платнени пек домаш на судија, значи, доктори, камери, вамо тоа. Меѓутим, купите келе, значи, купна келеа трета лига, окупитано втора лига. Прва лига. Да, секако. Значи, кај се е било перија, тарадла? Меѓутим, диклема мен дека најнјо проблем е ферратеските деловту и лјадите кила да купи. Меѓутим, диклема мен джико те амар од домет. А дали играчко када реа? Ко те су и не мина мен, значи од домет амаро и не шај те авајне до рамниште со втора лига. Меѓутим, давај не купите келаме со прва лига, ре, ама јо шанса дека нашти келаме. Добро, секако. Аква, а два играчко кадар су и не мине кој два моменти. Да, да, со не са ово појачајни. Сад со келна ја веле, екипе, значи, ко сезони, шај, ама кога кога деја ситуација, ре, добро, ама, па ме, јар сар со памтирава дека кога кујевна че кетета лига во фудбалски клуб напредок, буд си нек баро квалитети, иек, и нјаме дуј најболе шпице, кога деја лига. Со ко секој такмица пример ако на дело Илјо гол, дело фадили гол, ако на дело фадили гол Илјо, си немаме бушукар екипа. Тоа кара моментално со Вакерија дека на немаме од ова кадар пример со шај такмичи немаме ки ко побаро. Да, ама за клуб на Македонија ако Кереа доатано бут битно, на не битно пример те ако дали ќе изгуби дара, бут и битно учество. Може да шај те пере прва лига шеа, шај те пере Вардаре. А Џија Кена, значи фудбалски клуб напредок, ни се оромна Келјако градски стадион. Сима, за воиднина, значи, ако во случај пружигапаме ги шанса, значи, ке те кваќе да ја посакувано трета лига со Сарњоче кој најала со све душа, ако лада со на келје, со мањината келје млати, па на Динамо дека шајто учество некој ка са кокупиран, значи, не се умерило меѓу кова, меѓутим, тогаш ни ситуација са вхи. Надека на штини, шајни, ама кади кај не орамниште амаро джикотени, ме палева кера, и сијамен играче, значи до втора лига комотно. Ска джикотена провине, ништо не ще добине, нели? Ошто атетано купи шај, сега која ќе преска срцува Кирјан дека у Буркани исто па не е вери играче, ми става дека у Фадили исто локомотива, Родин Гјале па не е вери играче, исто и Лјода, значи и Бајра Мекова, ќе ги зарам таце на Македонија, кога со до четврта ја до трета лига мислава, нели? No. О Байрами, о Буркани, о Илјота и о Фадили. Алла шта ре. Значи, дикеја шај пример те гујна, мен по таракеја лига, значи по бари лига шај келе. Дали Џија Кена, беше една размислигијен пример, пошто джанава дека Емирсатек и Белгија и Силија Шукара мало кане, ке баро поздрав Џио Лесте, е Џио Теда, значи, ако како не Џио Кова, дали Џија Кена мислава дека Олатане баре, а навеем баро авторитети кога сојтани нас, ама дека нас е лошуто ризари, дека ке Европа да. Дали Џијакена Киргенец Арлафи ме мислава дека и си е можно шајлува постојнила, дека и си ди се турнира помеѓу клубија со етене моментално ки Европа. Не морате значило прво лигаши. Значи трета лига, четврта лига, меѓу не, значи со значило да лига може и пета лига, се рамиди прва лига, кате, ки Македонија. Со ске джијаке, например, да покуши ниен или шај, кога кава момент да те покуши, например, тума Арија Малеца, те кене лафи, ем шај финансиско, шај и обчина, шај обаро пратенико или шај не са ја вер спонзори тикло, таро биш уштарджен, значи биш играч, ем штарджен, таро управо те джалпе, те келе опеа гиар, пример, тоа кера, Абрија, кој одува турнери, шајате нормално, те викингени се играчи. Со ске джијаке не одува на Кирген или на Синет, мене може достија, кодо. Симот реално значи најде можности. Надека на немам пријатели мену пре. Значи он еџо ми ги упре, ми гудбаро поздравжи кон еџо, значи овитано властимо. Тало ФК напред, ковитано управен дел таро ФК напред. Значи ов Керла мен ги бути упре. Окане мама листо Орхани од Ромбеш кај како напред фудбали. Ов значи кој дутри наврате баш опионира поможи јамо пре маја, поможи јамо фудбаленцер, поможи јамо копачкенцер.
Меѓутим, да ве аменте джа, те келек, олени силен турнија, организирен, оне джува келгема ге стално, значи, Белгија, Германија, Франција организирен, о Френки, оло организирен, Роберти, таре Германија, значи, оло организирен турнија. Меѓутим, а мена ка таре, значи, трела те организирен. Дик, значи, а два турнири ола се организирен, организирен таро ко Парис. Јек дело, значи, те кера Лафи, јек дело, два таро факти, дека само Рома. Исклучиво. Да. А мене керава, значи, ко само два турнири која својата на Рома, со хилави 8 плюс 1, значи, иначе. Ме керава исто ко побаро, ко побаро клубија, кола, пример, својата на, пример, ке Франција или Германија или Белгија, кола својата на, пример, четврта лига, пета лига, пример, те керопеленца, река, утакмица, или ди се од турнири, кога и се од лагерките шунена, те авинету меген, те шајту меген, те джана дари. А те трела, значи, со работка, дали, а дала мануша со сјами на дари, значи, морате джан те контактирлена да е клубеја, ете динамен повратно, значи, дали два, а два и клола сар меѓународно утакмица, значи, а ми, начинува, дали се ти нејате тоа мен, пред буто одамна тема пред триена вршна Менкергем меѓу репрезентација на ромите од Шуткем репрезентација на роми од Србија Кергем е утакмица која со Кергем на фудбалски клуб Напредок и не е буш уж амбиенте бушкар атмосфера и не тоеш значи надека на штекерла песима Саша Текерло значи само требало организација а им требало меѓе стресвија нормално во што сано добро ке повеќе доки Расел во Шуту Ризари магиарис токо скопи си бут организација која со магиена значи те поможирам во што спорт машини са вера да буча дали ќе кена сенсине дески дисе организација со шај пример те поможиното ме кон нешто или дали ќе кена прагенле ги да развадате роденен на помош дика а мен кердем која да е тема е аплицирендем аплицирендем ко тим мобил ко нет ки агенција за млади спорт буте тане ти ко Евана кокова кожито лукс ден дема барајне и са одговор да ми дем во моментот не може да ја помогнеме на жалост друга прилика поново да ја аплицирајте па ќе видиме значи са е кој шукар начин одбимење мне и на жалост са сав тие сав ко помош кога е ситуација тешко тешко некој те поможе на мене тешко Местар со ми снава едино менѓе, Сарсова Кирдан, кога кавено чаве маре таа странство, те беша Ленцар, те договори на мен сериозно, те беша, пример, дуја дженеца на жена, дали се ти нето чолтар Германија, да кога беш лем, и договори са лем, ден ден податке кога са, те ви кенена ламен мисафира, те джана некој начин, те дика со шајер те поможина. Доста обечинела пе тоа, искрена, доста обечинела пе, доста керала пе лафи, мигитум ко крајо, ништо тара да се договор. Добро, дали ќе пак исто ка повторно од вас за тоа ми ги ви става е ка поесто тема им сал класите на кој ке Европа со личенаме на Маре Праља со моментално Магенов фудбалски клуб Напредок им о спорт ки на село Шуторизарец са пушите побаро. Ошто лаке тавена Колмор Пумаре фамилиенца. Дали тумен со и тумен е најпаше адла мала? Дали некад разбислинген те кеделнен ко ек тикно состанок Текерленцар Лафи, дека сварно, сварно требала тоа ги помош Лендар. Дали ќе една од ова размислиген ли, Керген ли, или Магена Текерен ли? На Керген ли, значи, сари ли имам енко клуби, сада ли манушен, значи, со Авена, со поможењамен, тоа беше у клубим. Са со Авена Кодмора, кате. Значи, а ме ви кинјален ка маре просторија. Пред се прво си кавајален ги со Керген, значи, те джанен коте динге со линге, ем пала два, значи, Керленцар Лафи баше и ленгили со работа. Меѓутим, ленде де клюла дали не со проблеми. Леле дека ова проблем е дали. Фактите на тоа. Со Акелијан башо, ака те башо не сави организација. Спомнигат ке о джевати дека негде гелем, кугем ке меѓутим на Динамо, ака на дека акале законеа со Ангеле, значи и владата и Република Македонија за финансирање на, на клуби, ме мисла дека ка појави нопе не сави фирма, дека ка прифатинело Амаро фудбалски клуб Напредок, ме мисла дека ка и клювата дека ја не посакувано Да, со Акелијан преска о Лафи дека моментално Ленде да и Клёла не е доразбирање упреда. Епа, од овајата ни ми идеја со преска во Акелијан, ја вери туме со гојен присут на кога моменти. Ја вери Ленцар Лафи со каде керен, со каде роден Лендар помоќ. Тика, тена добрзина пе кога ја тема. Е не джоја мен, почесто шуна е мен, дека е мен. Е, акана, овностоп Ленцар ти комуникација, ко турнира која колкова. И ек договор не напе, Ко крај, мејнум заквално буте е неѓовски, со мене неѓо дефинитивно, ќе омирсати, со документ, со печат, ополномошни мој, те, кој
доброволно, кој си да кефите поможенел, кој е напредоко, слободно нека поможенел, а мен ко се и сами информација. Значи, а менем буд захвална и неѓерска. Ете ка нача буко требала да ми чала менје, шун дема мен машина за сушење. За сушење. Компјутери би чалда, копачка би чалела, опрема би чалела. И ко бориле скоро могушност, ко бориле скоро домет, овна стојнела, покушинела, боринела пеленцар, кедена пена да рекуала турнира, дружинена пе заедно, и договорена песа, пало турнирите пена, секој ек дел по 10 евро, или по 5 евро. Тара дова договор ко крај, или каро ми гело турнири, или некој како шелпе, или некој кај, увек нешто и крола. И ко крај, Пале али пале минем захвална лендар. Пале тоа благодари ме, значи дали захвална лендар, да. Алтар Европа, пале ковор со ленгире можности, значи ем пале делинг јапел матачен кој кој нечко, поадар те поможите нам. Да, нормално. Да. Добро, а ке кава период, ја кена сукавала кава вершина че кава нила, и кеет кулена море праля. Со скина кена и кревијан утакмица, помеѓу фудбалски клуб на Напредок, тема херана, значи Сојтане, моментала, Канари, Попуре, ко, значи Омирсати, Олјајло, Сојтано на Серио, Марчо, Бедрио, Селвери, Уирфани, значи падна е вери играчи на Сој, одоварца Сој Попуре, е нормално Сојтано чаве е ритаространство, те шај керна е кревијан лутакмица, кова Сој, а да те, кова дова можност, кола ако она бут придонес, лендар, каде не се одинари, ем кол е кшу жутакмица која со ја вера да маруша дер на село шу туризари кај мен кади чем без кеја да утакмица. Не, не, со, нечко да кога мисла ти ке ралет ко турнир. Да, во реди там, ако со ке јо симбати, значи, а мен ко дуйти наврати Анила Еске, значи, джене алика по ленгеле во способности да ралица с дебели сајле ке дилетани. Буд пути во Кергем дека ко барал, значи, најлен можно. Меѓутим, ко дуйти наврати, ако мал футбол Кергем гледал, значи дружини имаме на дале Роберти околу. Претежно ке Роберти Олјато Чаве околу, па од Џавитиња кате, значи ако не таро Чаве па на кате од Џавити по 60 но. Значи Кергемје к штимум кова. Меѓутим симат дали шај туте каде дешу и каде шуде жени со шате простан кубар. Значи шате дружина мен те комуницирна те кела те кела. Одветено се шукат. Значи без разлика дали ола мен дека нали амен каджаке со келе е дутрин джене делегација джилен да дали па те пиравена мен кодла ленгеле турнира па те келе тикни со работка па некој киклол не саве намера со поише шема гела те поможинол. Добро, ко фудбалски клуб Напредок се решила и ситуација нели поможинола и општина Шутов Ризари, а Мароградоначалнико, дали ала финансија тане туменге моментално ќе кеа лига шукар мистава или треба да ме буд панда повише финансија, повише пари за да те такмичи нет мен, значи, кеја кеја лих? Сима, трејано, значи, ме кеја програма. Значи, ме бизо програма на кеја бути. Значи, кеја програма за маре давачке сојтане за една полусезона и втора полусезона. Да. Кеја мари програма мен, кеја лафи бизо опрема, бизо футбајля, бизо копачки. Кеја само на финансиски аспект са лекарски членарина, превоз судије судије годишно кој годишно да значи, пример значи полусезона ака некој ги ми спецификација значи со дигемчи ке општо е полусезона 20.000 наредно полусезона 20 значи околу 40.000 аминги ке ја крај лига ке лафи со 8 екипи 40.000 значи бизо ја вера давачки само кала лекарски членарине гостинско такмиче домашно такмиче со ака не се јаме новитети значи мора доктори да тоа доктор со лиценца мора тоа присутно ки утакмица. Ако не е тој доктор со лиценца присутно ки утакмица, значи на штик хелија? Значи за цело првенство ако на бул пример треба 800 евра. Пример Кераја Лафи, 800 евра. А ако Кераја више и за трета лига, значи треба тоа минимално 1400 евра или до 2000 евра. Добро, дали Джиакена бешле на Мареград на начин која те Керен Лафи? Пример, сар фудбалски клуб Напредок, пошто и се јаме бут музичар, и се јаме бут пејач. И се јавен бут салеки на село Шуторизари. Дали бешлен ле овче сар фудбалски клуб Напредок да организиран да сао концерти пример тава кера ко зимско периоди, ако на бут дуј пути? Дека мен се береа покушен дема ка идеја, не скриджа му треја мит кој. Гелем да говори салем музичарен цар. Добро. И да говори салем ко, ко крај е бијавеске, која ка завршнало бијав кога лена опаре, секој јек те дал по 10 евро. Значи на кера е лафи пример за оркестар, те поможино со оркестар. Да. Олег е пример можда и овшај делот у 5 евра да ко жено лески на не пример 500 дена ништо да тане шоу е та може овто жене. Пример кога кава зимско периоди, кога кава зимско периоди пример не мора ке дуј е концерти дали шај. Пошто са општина шај обезбедила ту миге порос со основно сала бизопар ек. Од дуито секоја пејачи кога шо баш у фудбалски клуб Напредок како ка ги леу поегили, ем сој музичари како ваше ланачко концерти бизопари. Е, кера пример, тева кера Андреј.
500 души некој, по 10 милиарди евро, 50 или денар. Соко ка бих наопе, панда ја вера буќа негде која, значи 1000 евра, каа чулт. Соски джекен од ова пример на Кергенде. Или треба нека стар пример, те ленди се и дозвола, те керен од ова, или те вакира джекен на синето ми на де идеја. Не идеја е бути шужи джекен на синамен, а са колко плани, меѓу тому буду чакава ка трудинамен, ти каларити пракса, со значи кога договорнамен управен одбор, каламен кажа ко градоначалнико, сар сваќи одно предходно, а мен ништо на кераја без толу познаемо и општина или о градоначалнико, додека на дела виза, а кај бути шај или нашти, тек тога мен шај теја дајли. Значи идеја е ко тан, а мен калале ко предвид, ем нишала ко каларити пракса. Сара Бешела, мирсата ва кера о... од терен, дали тано моментално шукар, кели баске, дали тано поготвимо за недела за утакмица или понадори га нормално дали шукар, пошто тоа ке гинам дека тано моментално панело стадиони. Може да буде не правиля, кога со о клуби, а ке жена дека на постојнала, ама ке буд захранал тоа беше обишуштар вакти со возможи гјами, иначе са ке емисија, насамо беше во футболски клуб напредок, секоја петок, са баши оскорки насел баши туризар, исто агиарки ко Скопје, ки Македонија, не со деси нове, кола ме бут, ми сафира, таро са о спорт, кола со шај пумаре во ждосте, значи те вакерен, ки ко акава моменти, кола со шај, значи са редичена. Симате на добра зина, ама само ко кова прашене со вакерен, башо, то организирам пе башо концерт, башо ко. Идејте не бут фино, значи. А мен, родеја апел, значи, таро мала, таро прајля, таро странција, таро кон. Меѓутим, и населбата ни негде 40 до 50 000. И сија ме накаде ки населбата една предпоставина паншел илјада тезги. Значи, шај амен, буд пути кереја лафи, че не се вакерна ми гаджи. Абе, вие со толкава населба не можете у трета лига да обстанете за да имате финанси. Не можете 2000 евра да дадете. Па је кевра ми код вино секоја тезга. Је кевра. Месечно. Тарета на 60 денари. Па паншел тезге, паншел еврија. Значи, а кеко те мари перспектива, а кеко те мари финансирива, а кеко те о клуби, значи, каджал упре. Значи, шај. Оградначалникот беше лова кела, кој ки трета лига ме беше опали ту мене. Ама на квола пе симпата игар ки трета лига. Ту су акиле дали спремно на игралиште. В игралиште су тврда градба вријали спремно. Меѓутим Андрија натрешна оград. И трета лига родело услови. 2 метра и 20 пропис жица требала толту. Абе нашти ни, никој те квол Андрија. Оказнајта не баре. Ек не сијамен хари, хари сијамен проблеми, а дали доселиме манушенца со итанатија. Значи и сијамен хари, фекали си аме барој, барој, меќе о проблеми, барој. Доруша, и општина бичала камионја чистина е кера. За недела е тано терен спремно и тано келибаске, ко си мој, кер дост рези мој, сај там. Значи, наре не се о проблеми. А мен ја требала внатрешна ограда, те од вина и публика е играли штестер, ем требала мен ја к трибина. Симат, ко кола мари трибина. Тоа ша мен нила ески да те кера концерти, ако кога два простор. Кај керек, бина, кај хедел Андреј, место кај те кел 1000, ти кај хедел 2000 джени. Значи, и си, шајте кел песа. Само трела пандахари, сакта кел ги побаро интерес, побаро со работка, побаро еланите допе, е спортески арца. Морате за живинале, значи, мату джарпе таро триштар мануша. Значи, амену джаре е само градоначалнико, градоначалнико, е пак, о градоначалнико со попрво више теки. Добра, ке туен со сенко фуласки клуб напредок кала мануша. Дали беш тем пример, дека не думи ек програма, ек идеја, кога со шај пример те джало напредок понодори, мате джикера пример само таре општина, шо туризар. Дали беш тем, джи, ак една те размисление, значи, ти роден таро ја вера да институцијата ја вера од народо поваро помош, значи ја верен на само пример дека ки општи не јој само ка помош на со 40 денари. А мене на завршина не се. А мене значи правдо клуби. А мене нем пало клуби. Биса шун ама. А мене значи кала штарџени. Да мен мангаја па на дешу штарџени некавен. Нековен ко управен одбор, значи на Кирава, да деш тарџене нека нека родена мен да соро. Да, на Кирава значи беше управен одбор. Е, бути значи финансиски, дали ту меѓе ќе на беше тенте керет ми ге програма, пример или те керет ту ми ге лафи маш карту менде, ајде каджа пример околу дова, околу дова, околу дова мануш, околу дова значи пример деше жене де каджа, околу дова мен со мисли не. Шај некој те поможила, пошто Дијана. А мен Кереја Лафи можда буд жене, жанена дека е Фудбалска федерација на Македонија, дека јади со проекти АГ, теа вол дис са во Бануш, со побаро, значи, со исиле побаро бизнес, која со шај, значи, и чинала па ле стара да од данако. Може да буд жене джанена, може да буд жене джана. Дали ту мен джакена гелен која сапке бизнесмена побаре Мануша, те керелен цар лафи? Да, значи, си имат реална кава градначалник Лилјапески, значи, врска, дека, значи,
обавинала ми ги, а кеја ситуација башо... Мукелна манѓа, баша јармакер, значи, мукел манѓа. На ниво ти, значи, некој тера келпен со овро делани си јако филма, со нормално ковал интерес е филмада, а нормално о спортите те джало напредок поупре. Со понадега мислене башо фудбалски клуб напредок пример само кеја кеја лигата ја чул или понадега те джалки трета лига, дали мислене на пошторилите вакера ке периодско фактите, но да манеш дека поирола на тернола со ске туда ке огијан бутреме ко фудбалски напредок, ко напредок односто ке огијан јаке на нахлјат, но нормално беше, јаке на ке си јан тренера дати. Си на тренер. Дали си кадар и понадори, значи, те нормал ка постојано во фудбалски клуб напредок, ама дали кол кадар таро играчи? Морате ваке рад јегното. Значи, а ментар март месец планирате прави пионерско школа. Значи, пионерско школа ко фатинал, значи, од 10 до 16 години. Значи, пионера, младинција, кадетија. Значи, адла генерација морате ке рад. Ако ке ги мала генерација, надека не јаме на мен кадар за трета лига. И се јаме кадар за трета лига. Само мора течивање кова дека морате на кака лига. Фактите, нормално. Значи си јаме, за кадар и си јаме. А мен ќе јаме, туѓе не оганија која не тренери, јас таргем шо вадеш треники, значи на Локомотива, на Алумина, на Фаславија, на Шкендија Рачиново, значи на Лакоте ќе јаме, значи не јаме екипа им, а ангем резултатија тогаш. Не случајно ангем имала резултатија. Ама тогаш и не мине побиш би шпанџе некој тренико, ем гушинај не мене круѓа прастајне не са чисто онака праликане, амаликане. Значи, а мен прво морате на кака ели. Су на тиранама која дала финансика, стресија кола. А мен секој брш ке раја планен програма. А мен неки, не случајно ме кратки кога требала и ки трета лига. Значи, а мен и си амен спецификација. Ковор коштинуваме сако што, меѓутим та не, о финансијата, неко прво прашањето на финансија. Оѓер, пошто више на небе, на Семен Пандари вакти ваше и ОК емисија, ко крајава, значи, е председател на фудбалски клуб Напредок, лескоро апелем, те нешто, ако магијани се финансија или со било тло, а јаре капел, чоко вакери са мари дикутенје, моментално со... Дека мене дајле и дајле ка настојна мари програма со Керајала годишно, беше увек настојнија која дава, беше узбеше, ма ребуќа те подобринем, ќе е позитивна насока, комуникација е градоналстрана. Долкоја договор, кова, и ко крајот те поздрави нави екипа Вакти 24, на којан састен баше покана, им пожелинава ленге, бут шукари па ко ленге ребути. Тоа е со 100 сеанси на Мигими Сафири, кеја ке емисија, ми става пана ја вераде емисија повторно ко ове дело таро амаре емисија. Мислат ко крајот е шунат лапе. Па, апел джисари, не дете ве, но не делате веќе не и првенствену такмица со пред се Магија да Вајтано. Не дели си јамену такмица, значи... Тарпору сати, почему там? Ко дујо сати, такмица со Даме Груев келеја, значи, нека повелине на ограјања, значи, нека вен, нека релаксирнем пе, нека дике на калетер, не чаме. Ковор слушајте келен, буд поздрав джико сао пријателја, мора да поздрав не Лјалјој Месембере, те поздравам вашо Ленгере, вашо Сембере, вашо Леске, здравствена причини. Еми, буд баро поздрав джико и но не ви редакција кај бишу штар вакти со возможен ја ја кемен ковор тей оддамна на презентиринг има мале проблемија башо фудбалски клуб Напредок на Динамо дека кова повторно поканиме ки ту мале емисија овен састеву овен састеву мен да со сен силен ми сафира мање ки јака емисија а хигер мале да е седми дикубне баро поздрав ти чела джиту менде значи секој петок спортско Ромаро магазини ко бишу штар вакти кова со нормално кога на клиенту ги шукар са со на клиенту ги акала примете ва кера 45 минути може ек сати да баро поздрави чела джиту ми нема гадми ги шукар дека ќе ви дешка расположение со биштар вакти и понаде джиго ги ви чао.